Maman, oh maman, toi qui m'as donné tant de tendresse depuis tant d'années, tu le sais bien, quand je serai grand, je penserai à toi, maman. Maman, oh maman, le jour et la nuit, je veillerai toujours sur ta vie. Je serai là à tous les instants pour te protéger, maman. Je te promets, si jamais tu pleures, de te serrer fort sur mon cœur. Il n'y aura pas d'amour aussi grand que mon amour pour toi, maman. Maman, oh maman, quand tu me souris, c'est un soleil qui chasse la pluie. J'essayerai de sourire autant chaque jour pour toi, maman. Je te promets, si jamais tu pleures, de te serrer fort sur mon cœur. Il n'y aura pas d'amour aussi grand que mon amour pour toi, maman. Maman, oh maman, toi qui m'as donné. Bienvenue à tous les auditeurs qui nous écoutent sur mauradio.com dans l'émission Fusion culturelle en ce lundi 27 mai 2024. Tout d'abord, je tiens à souhaiter une bonne fête à toutes les mamans du monde entier. Et le thème de l'émission sera Maman, être maman en 2024. À cette occasion, nous avons le grand plaisir d'accueillir deux charmantes mamans, Floriane Crouch et Corinne Naek, qui vont venir nous parler un petit peu de leur parcours, de leur rôle de maman et vont nous faire découvrir leur personnalité. Bonsoir Corinne et bonsoir Floriane. Bonsoir, bonsoir à tout le monde. Bienvenue. Bonsoir Manoda, bonsoir Corinne, bonsoir tout le monde. Merci d'avoir accepté l'invitation sur le plateau de Mauradio. Et merci encore une fois et je vous souhaite également une bonne fête de maman. Merci à vous aussi. Merci à vous aussi. Merci. Floriane et Corinne, vous pouvez nous raconter un petit peu votre parcours de maman, nous faire découvrir aujourd'hui, en ce jour de fête des mères. Je sais pas si je, oui, je vous écoute, On va commencer par sur la parole. Oui, c'est qui commence en premier, peut-être Corinne, et ensuite on va vers Floriane. Ok. Voilà. Ben, moi, je suis Corinne Naik, artiste mauricienne, enfin, chanteuse. Donc, depuis, ben, j'ai fait mon petit parcours de chemin et après, j'ai mes enfants. J'ai mes enfants, maintenant, ils sont grands. Voilà. J'ai mon grand qui a 33 ans, donc voilà, c'est quand même des grands enfants. Et malgré que je suis artiste, j'ai quand même mon rôle de maman que, voilà, moi, j'adore mes enfants et eux aussi, ils sont là pour moi aussi. Dans tout ce que je fais, ils m'accompagnent dans la vie de tous les jours, hein. Voilà, ils m'appellent, on s'appelle, même si ils sont grands maintenant. Mais on reste toujours quand même très soudés, quoi, on va dire, hein. J'ai aussi mon travail que je fais. Je suis aussi, je travaille auprès des enfants. Je suis dans l'école maternelle et voilà, je suis toujours entourée des enfants, en fait, on va dire, hein. Et voilà, moi, je passe beaucoup de temps aussi avec ma famille. J'adore ça. Je passe beaucoup de temps avec eux, mes enfants, et ils me le rendent bien, on va dire. Et voilà, donc je peux dire, moi, je souhaite une bonne fête à toutes les mamans du monde entier, parce que je sais que on est les piliers de la famille quand même, parce que on est là quand ils ont des petits soucis, quand ils ont besoin, ils ont toujours besoin de notre soutien, on va dire, hein, les enfants. Et ils savent qu'ils peuvent compter sur nous, quoi. Et moi, je sais que même aujourd'hui, moi, je suis artiste et mes enfants, pour moi, c'est, voilà, c'est tout. C'est tout pour moi. Voilà, c'est grâce à eux que j'avance, on va dire. Merci beaucoup. Vous nous avez rajouté votre profession également, parce que c'est vrai, je vous ai présenté comme artiste, vous avez votre profession à côté de ça, être maman. Et je tiens à vous féliciter aussi. Hier, vous avez été élue Mrs. Franco-Mauricienne. Donc, félicitations et un beau cadeau. Merci. C'est un très beau cadeau. Merci beaucoup. Merci. Merci, c'est très gentil. À nous, Floriane. Floriane. Alors, bonsoir, rebonsoir tout le monde. Alors, moi, je suis maman, mariée jeune, maman jeune depuis 22 ans. J'ai cinq enfants, de 21 à 30 ans. Et moi, je suis double maman, je dirais, parce que je suis enseignante au primaire. Et bien souvent, à l'école, ben, on est un petit peu la deuxième maman des enfants. Maman à plein temps, maman, c'est un métier 24/7, on peut dire. Toutes les mamans seront d'accord avec moi pour dire que, ben, justement, c'est un travail où on ne peut pas prendre de congé, mais c'est très gratifiant dans le sens que un enfant, ça nous apporte tellement de bonheur qu'on ne sent pas cela lourd. Et comme Corinne vient de dire, même si les enfants sont grands, ben, nous sommes toujours leur maman, hein. Ils nous appellent à n'importe quel moment pour moindre petite chose, maman ceci, maman cela. Maman n'est pas à la maison, ils sont à la maison et on a besoin de quelque chose, c'est maman qu'on appelle. Ben, c'est le plus beau métier du monde, je dirais. En passant, je profite aussi pour souhaiter une bonne fête des mères à mes copines qui écoutent à travers Facebook. Et donc, moi, je suis enseignante, comme je viens de dire, mais j'ai aussi quelques part-time que je fais, qu'on pourrait en parler plus tard. Mais en tant que maman, je me suis permise de demander un petit peu autour de moi, qu'est-ce que cela fait d'être une maman. Ben, j'ai une nièce qui vient d'avoir un bébé, et là, elle découvre la joie d'être maman. Elle découvre la joie d'être maman, c'est-à-dire elle constate qu'être maman, c'est très fatigant, c'est vrai, certes, mais c'est très gratifiant, dans le sens qu'on éprouve une grande fierté, c'est de l'amour inconditionnel pour son enfant. Une maman ne mesure pas ce qu'elle peut et fait pour son enfant. Parce que même si l'enfant fait une bêtise, on est toujours là à passer l'éponge. Pas parce que on est maman poule, non, mais c'est que on aime son enfant. Pour le bien-être. Pour qu'après, il dise merci maman, au lieu de dire, mais pourquoi tu m'as pas dit ça? Pourquoi tu m'as pas interdit, maman? Voilà, une maman est là pour tout, pour les bons moments, les mauvais moments, pour le bien-être de son enfant. Tout à fait. Exactement. J'ai juste oublié de vous préciser, je suis désolée, je m'excuse auprès de nos auditeurs pour le contretemps, parce que ça arrive des fois, des contretemps, c'est imprévu. Donc, du coup, l'émission sera un petit peu raccourcie pour aujourd'hui. C'est dommage parce qu'on a tellement de choses à raconter, mais on aura l'occasion une prochaine fois. Mais là, pour l'instant, on continue avec nos deux charmantes mamans qui vont nous raconter plein de choses. Voilà, cette journée de fête des mères. C'était depuis hier, mais ça continue, hein. La fête des mères, c'est 365 jours, mais là, c'est spécial, la fête des mères. Donc, à vous. Alors, donc, du coup, je vais vous demander aussi comment vous organisez en tant que maman, vous travaillez, vous faites plein de choses comme Floriane, elle a d'autres activités. Et quand même, Corinne, à côté de sa vie artiste, c'est pas facile. Donc, c'est pareil, chaque maman qui a une activité à côté, c'est pas évident pour nous, mais on arrive à s'en sortir. Comment vous organisez votre journée au quotidien pour arriver à vous en sortir de tout ça? Bon, déjà, Bah, moi, oui, pardon. Allez. Allez-y. Non, je vous écoute. Donc, déjà, une journée d'une maman, ça commence des fois à 4 heures du matin. On se réveille très tôt et on va se coucher très tard. Et bon, il faut savoir s'organiser, déjà savoir à l'avance. Moi, je me rappelle bien quand les enfants étaient petits, les cinq allaient à l'école primaire, vous imaginez combien de pain il fallait se préparer pour mettre dans le panier, pour le goûter, s'organiser maintenant pour le dîner, la lessive et tout cela. Mais vu qu'on était nombreux, donc j'inculquais le sens de responsabilité à mes enfants, ce qui fait que tout le monde aide à la maison. Par exemple, en ce moment-ci, je suis en train de faire mes études à l'université et que je me vois, pendant que je suis en train de réviser et apprendre ou bien à faire mes assignments, ben, ce sont mes enfants qui sont dans la cuisine à m'aider à faire la vaisselle, des fois même à faire la cuisine. Donc, être une maman, c'est ça, je pense que on les aime, mais il faut aussi inculquer des valeurs aux enfants. Moi, je peux dire avec beaucoup de fierté que mes enfants m'aident beaucoup à la maison. Chacun à son tour, on a quelque chose à faire. Et moi, quand je peux, à ce moment-là, par exemple, pendant les vacances, là, je sais que je suis à la maison, donc j'essaie le moins possible de leur demander leur aide. Mais sinon, quand je travaille, quand j'ai mes activités, je suis aussi animatrice à la radio pour une fois tous les 6 semaines. Je suis bénévole dans des associations. Ben, il faut bien s'organiser. C'est juste une question d'organisation et de vouloir. Mais il faut aussi faire des sacrifices. Le jour, par exemple, que je vais sortir pour une émission, ben, forcément, je vais négliger un peu la maison. Le jour que je vais être à la maison, ben, forcément, je vais négliger mes activités. Donc, c'est juste savoir faire jongler entre les priorités de la maison, des enfants, du travail, des activités et surtout soi-même, parce que si en tant que maman, on s'occupe pas de soi-même en tant que femme, ben, malheureusement, c'est la famille aussi qui en périt. Voilà. Corinne, un petit mot aussi de votre côté. Bah, moi, je rejoins Josiane, c'est ça ? Floriane. Dans ce qu'elle a, Floriane, pardon, dans ce qu'elle a dit, c'est vrai que on est maman à plein temps déjà. Donc, moi, même si mon travail, je travaille aussi à l'école aussi, hein, je travaille à la maternelle, je suis ATSEM. Et donc, c'est vrai que après la journée, ben, mon fils, c'est vrai que maintenant, il va avoir 15 ans bientôt. Bon, ben, il est quand même, il est dans l'adolescence. Et mes autres grands garçons, bon, maintenant, ils sont autonomes, hein, ils sont plus à la maison, on va dire. Et mais voilà. Pardon ? Je reste, nous, en tant que maman, on reste à surveiller un peu l'âge aussi, malgré qu'ils sont autonomes. Tout à fait, tout à fait. Mais c'est vrai que Enzo, mon fils, qui va avoir 15 ans bientôt, il est très autonome. Mais par contre, je suis toujours derrière quand même. Je surveille ce qu'il fait. Voilà, parce que lui, quand moi je vais en sortie pour faire mes spectacles, hein, il aime pas trop venir, quoi. Il aime bien rester tout seul, il aime bien être tranquille, parce que c'est vrai que je vais pas non plus lui imposer aussi ma passion, mon activité. Mais de temps en temps, bon, j'essaye de solliciter les grands frères aussi pour rester avec lui, parce que, bon, à 15 ans, voilà, je veux pas lui laisser tout seul non plus toute la nuit quand je vais des fois en concert. Mais voilà, mais après, je sais que quand ils étaient petits, ben, c'est pareil, hein, c'est la course. Je me suis occupée que d'eux parce que moi, j'ai commencé la musique très tard, on va dire. Et mes enfants, ils étaient déjà grands. Donc maintenant, je vais dire, je suis quand même assez un peu libre pour faire ma passion, en fait, hein. Voilà. Et mais je suis toujours à côté. Mes enfants, ils ont toujours besoin de moi, en fait, hein. Ils m'appellent quand ils ont des petits soucis. Ils ont des copines, des fois, ils me racontent leurs petites histoires, mais moi, ça me fait rire. Mais bon, en même temps, je leur donne des conseils aussi, hein, parce qu'ils ont toujours besoin des conseils des mamans, hein, parce que, voilà, on est là pour ça. Après une pause musicale, Floriane et Corinne. Oui. On va se retrouver tout de suite après. D'accord. so bad. I never thought you would become the friend I never had. Back then, I didn't know why you were misunderstood. So now I see through your eyes, all that you did was love. Mama, I love you. Mama, I care. Mama, I love you. Mama, my friend. You're my friend. I didn't want to hear it then, but I'm not ashamed to say it now. Every little thing you said and did was right for me. I had a lot of time to think about the way I used to be. I never had a sense of my responsibility. Back then, I didn't know why you were misunderstood. So now I see through your eyes, all that you did was love. Mama, I love you. Mama, I care. Mama, I love you. Mama, my friend. You're my friend. Mama, my C'était I Love Mama. C'est une chanson qui a été choisie par Floriane Cruz, dédicace à toutes les mamans. Merci beaucoup, Flo, pour cette belle chanson. Et nous allons poursuivre l'émission avec des petites questions, voilà, pour vous dire, on va parler un petit peu en créole aussi, hein, parce que je vous tiens, Floriane Cruz de Maurice, et nous sommes les diaspora, et Corinne de France. Voilà, la prochaine question. Kouma ou trouv levolision bann fam, kouma zot trouv levolision bann fam an 2024? C'est une question pour vous deux, et puis l'une ou l'autre, hein, chacun répond à son tour. Alors, la maman a beaucoup évolué en 2024. Déjà, pour commencer, la maman travaille. Si on recule de 20 ans, de 25 ans, de 30 ans derrière, les mamans ne travaillaient pas. Mwa, mem, ma mama pa ti pe travay. Donk, kan sorti lekol, mama inn fer enn ti poudinn may, enn ti krep, enn ti gato, dite pe atann soso. E sa, sa fer bien plezir aux enfants, kan pe rant lakaz, deza mama la pou akeyir nou e ke gagn enn ti goute. Me malerezman, de nos jours, mwa, mo bann zanfan, malerezman, pa'nn gagn sa boner la, parski mo travay, defwa zot rant avan mwa. E bon, dizon, lorski nou organiz nou, ena quelque chose de prévu dans le frigo pour eux, me mank sa ti lakey chaleureux de la maman la. Mais faut bien aussi vivre avec son temps. Bon, en 2024, mo panse nou tou inn fini rant dan sa moul kot la maman travay. Ben, bien souvan, defwa, papa rant avan, Donk, se papa ki pran enn tipe sa, li asim so rol de papa, hein, parski fo pa oubliye ke lafami, se asime par de, e mama e papa. Me selman, se pa evidan. Defwa, se tre difisil. Mo ena enn kamarad, par exanp, zisteman, pou fer lemision, mo dir li, "Me kouma to trouv bann mama an 2024 la?" Li dir mwa, "To kone, mintnan, kan nou zanfan inn gran, nou inpe strese parski zot vinn gran mintnan, bann zanfan, zot bien otonom, zot asim, zot revandik zot lindepandans depi bien zenn." Corinne, mo krwar, pa pou detronp mwa. A ladolesans mem, zot koumans rod zot lindepandans, zot otonomi. E nou, mama, parfwa, bon, se pa ki nou pa anvi donn zot sa lindepandans la, me nou enn tipe strese parski kan zot pou sorti ek kamarad, ki pou arive, kot pe ale, et cetera, ben, me vwala, lamama, se enn tipe pli stresan. Bon, se vre ke mintnan nou kapav petet fer, petet, je dis bien petet, fer inpe plis plezir a nou zanfan materyelman. Me eski, ceci dit, eski nou asim e asir du kote afektif? Bon, mo espere, de mon kote, ki kanmem, malgre tout mes activités, tou mo bann zafer ki mo arive asime e asire a se nivo la. Vwala. Enn ti mo, Corinne? Ben, mwa, an fet, mo mama ti dan lapolitik, donk, du kou, mo mama toultan ti dan de reynion, de meeting, tou sa e tou. An fet, nou grandi, bizin dir ki mo paran, an fet, mo papa, li travay a letranze, donk, navigater sur le bateau, les bateaux de touristes, tou sa. Donk, an fet, mo deza, kouma dir, konn sa kondision, kouma dir, nou paran, kouma dir, deza dan bann aktivite ki zot pa souvan la, me selman kan nou pas, kan se Nwel, bann fet, nou ansam. Nou, vwala, nou fer de soz kanmem ansam. E azordi, an fet, mwa, seki, mwa, on va dire, d'aujourd'hui, an fet, zisteman, sa, li mank inpe, li mank mwa inpe, zisteman, pou et inpe plis avek mo paran, parski mo panse azordi, mo plis mo paran ki kan mo ti pli anfan, an fet. Vwala. E azordi, mo donn mo bann zanfan, an fet, zisteman, mo pa le ki mo bann zanfan resanti ki sa mank zot inpe kanmem, zisteman, parski mo eseye det prezan le maximum posib pou ki, vwala, parski mo pa le ki zot, anfin, ki zot santi ki, santi zot izole, tousel. Mo anvi ki, vwala, ki profite maximum de tan seki mo kapav avek mo bann zanfan. Vwala, mwa, se pli inportan. Vwala, mo pas mo letan lib avek mo bann zanfan, fer de balad, les vacances, tou sa, vwala. Tout à fait. En parlant de, mo vinn ver ou, Floriane, en parlant, enn zanfan bizin et grandi, eleve par de paran. Me malerezman, dan le mond aktiel, il y a boukou maman ki pe asim le de responsabilite. Me mo dir enn sapo a sa bann maman la. Ki, wi, zisteman, a lekol, zisteman, kan maman ansegnan, amenn rol maman e papa. An tou ka, wi, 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 enn fet de mer spesial ankor pou ou, mo dir zot kouraz e vreman sapo. Se bann Wonder Woman, sa bann maman selibater, exakteman, oubien maman separe, ki asim, se de siper maman. E sel par de maman. Wi, exakteman. Donk, se maman vreman son kourazeuz. Mo dir bravo, bravo, vreman, le maman ki fer papa, maman an mem tan. E se pa evidan, me zot ena enn lafors, me extraordiner. E mo panse ki nou zanfan li resanti sa. Voilà, c'est ça le thème Maman 2024. Donc, ça mérite d'être, comme on dit, il y a 65 jours. C'est tous les jours la fête des mères, mais ça, c'est un jour spécial, la fête des mères qui est célébrée en tout le monde, malgré différentes dates. Il y a des différentes dates dans différents pays, mais ça se fête. Donc, encore une fois, bravo à ces mamans qui élèvent seules leurs enfants. Et je dirais, Maïda, que la société ti bizin enn tipe pli zanti, mwin de préjizé anver se maman la. Parski se pa fasil la tas d'être maman au four et au moulin et au magasin en même temps. Tout à fait. Donk, ki bann defi mazer ki bann maman pe rankontre dan la sosiete aktiel? Defi mazer, mo apel li bwat kare. Bwat kare, se le portab. Parski de plus en plus, beaucoup de mamans se plaignent. Ayo, li ranferme lor limem, li pa le koze. lanfan, li, bon, li chat sur le portab oubien sur un laptop oubien enn tablet, be, li de moins en moins conscient de l'importance de la compagnie d'une maman, de parler à une maman. Mo panse enn des défis que beaucoup de mamans rencontrent en ce moment-ci dans cette ère de la technologie, c'est justement sa, comment vous dire, envahissement de la technologie. Oui, Internet, le jeu, maman la osi, bien souvent, le jeu en ligne. Et la maman aussi, bien souvent, elle est aussi bien ancrée dedans. Elle a sur Facebook, il y a maintenant TikTok, Instagram, et cetera, et cetera. Donc, et la maman et l'enfant, c'est tellement ancré peut-être dans la technologie, mais des fois, peut-être on passe à côté de très belles choses. Dakor. Non, mais c'est ça, c'est tout à fait ça, enn poz mizikal. Corinne, ou ena quelque chose pour dire nous, peut-être à votre tour, un petit mot? Non, mais je rejoins aussi ce que Floriane a dit, ben, moi, voilà, ce qu'elle a dit. Donc, c'est vrai que moi, mon garçon, c'est vrai, mo gagn boukou difikilte, mo sorti, mo dekol li avek so jeu vidéo. Me tanzantan, me nou bizin dir, nou bizin fors li enn tipe pou nou fer de sinema ansam, nou al lapisinn ansam, nou eseye fer des activités un peu à l'extérieur, parski tro internet, c'est pas non plus, voilà, quoi. Apre, nou osi, nou ladan, nou osi, nou bizin dir. Et, mais défwa, bizin dekonekte enpe. Voilà. Tout à fait. Faut vivre la nature, il faut aller dans la nature. Voilà. Nou rejoinn juste après une pause musicale. Enn mama li inportan dan lavi ninport ki zanfan. Wi, vwala, atraver tou se sanson la, nou konpran, ser bann mama, tou bann, anfin, oditer e lezanfan, pourquoi la fête de mère doit être célébrée. Donc, j'espère que ça va continuer, les enfants vont connaître la valeur des mamans. Floriane e Corinne, zot ti kapav dir nou ki rol le media zwe kont la légalité des sexes et les droits des femmes dans la société actuelle? Alors, bon, il y a déjà un ministère qui dévoue à cette cause maintenant. Ena ministère de l'égalité des genres et de la famille, je crois, une affaire comme ça. Et puis, bon, allons dire que heureusement, maintenant, il y a des lois qui nous protègent. Parce que longtemps, la femme, la maman, donc, par ricochet, la maman, ti kapav travay, fer mem travay qu'un homme et pas être reconnue. Mais le média fait beaucoup. Il y a beaucoup de radios qui, justement, pareil comme mo radio, fer bann émission à l'intention des femmes pou valoriz zot, fer mieux connaître seki zot pe fer, zot contribution dans la société, comment une femme, comment une maman vit au quotidien. Donc cela, comme tout être humain, quand on est mis en valeur, ben, on fait au mieux de sa capacité. Tout à fait. On va passer la parole à Corinne, vu que le temps est limité. Oui. Oui, bah, moi, je rejoins aussi Floriane parce que, bon, aujourd'hui, on parle beaucoup quand même de la femme, ce qui est bien parce que c'est vrai qu'on a besoin aussi qu'on reconnaisse de tout ce qu'on fait, et voilà, que la femme, ils ont un rôle aussi, hein, dans la société. Et moi, je trouve que quand même, on a beaucoup évolué. On a beaucoup évolué quand même. Au niveau Corinne, on va peut-être, je suis désolée de vous couper, Non, je vous en prie. Vous dire, vous allez nous parler un petit peu de votre côté artiste, Corinne, parce que quand même, c'est important. Vous avez, si je comprends bien, on va continuer encore un tout petit peu. Depuis quand ou met ou dans la vie artistique? Bah, en fait, moi, mo deza dan enn fami artis, tou peti. Bah, tou peti, c'est-à-dire, bah, mo touzour vécu à côté de mo bann onk ki zwe laravann, tout sa, ki konstri mem la, ki aranz laravann mem. Nou grandi anba la, bien dir, tout sa. Donc, c'est ça qui me donne moi un déclic pour apprécier la musique et que, voilà, c'est depuis tout petit, et puis après, mo chante dans la chorale aussi, mo koumans dan la chorale, et tout doucement, mo évolue à faire des petits défilés, des spectacles, hein, tout ça. Ça, c'est à Maurice, hein. Et après, arrivé en France, mo partisipe dans pas mal de concours aussi. J'étais Miss Océan Indien il y a 33 ans de cela. Après, enfin, dans d'autres défilés. Et après ki bann zanfan inn grandi, ki mo koumans fer des clips pou bann chanteur ici en France, hein, des clips, voilà. Et c'est comme ça, mo rankont enn Congolais, donc un chanteur congolais ki li pe dir mwa, ah ben, écoute, mo ti a kontan ki to sant avek mwa dan enn chanson pour tout ce qui est pour une association, Amanda la Duchesse, hein, qui est pour les personnes, pour les enfants de la rue, les femmes battues. Donc, li dir mwa, mo fer enn chanson là-dessus pour cette association. Eski to ti a kontan to partisipe, to fer enn ti bout an kreol e enn ti bout an angle? Et du coup, bah, c'est comme ça, en fait, ki mo démarre. Voilà. Voilà, et puis c'est comme ça ki mo rant dan... Si ou chante aussi bann chanson Bhojpuri. Tout à fait, tout à fait. Mais mo pa koz Bhojpuri, mais seulement, en fait, mo sant Bhojpuri. Et c'est-à-dire que mo fer aussi traduire les paroles. Et koumsa, mo kapav sant li an Bhojpuri, parski mwa, mo kontan sa lang la, mo trouv sa zoli, mo ti touzour, voilà. Tout de suite une chanson, une de vos chansons. Attirée. Corinne, nou pas toutswit a enn ou sanson bhojpuri. Oui, oui. Oui. Pehle Dolo Kiya. Oui, le temps, la régie. Faut penser. Voilà. Enn ti komanter la-dsi. Enn ti komanter lor sa sanson la, Corinne? Ben, cette chanson-là, ça parle des instruments, ben, le dholak, mo panse ki ou kone le dholak, kaltarwa, sa fer ki fer gling gling la. Et voilà, ça parle bann instruments, voilà, que des instruments de musique. Voilà. Donk, ki bann mesaz ti kontan transmet a bann mama? Ben, mwa, mo dir ki, franchement, chapeau pou tou bann mama ki zot ena enn aktivite ase ranpli e ki, malgre tou, zot arive kanmem trouv letan pou pase avek lor zanfan e zot travay dir. Mo kone ki ena des parents, enfin, il y a des enfants, il y a des personnes qui ont pas leur maman aujourd'hui, qui sont au ciel. E osi, mo panse, mo ena enn gro panse osi pou zot. E mo dir osi bann mama ki dan lavi aktiv, zot ena, enfin, mo swet zot boukou de kouraz e mo dir zot bravo, bravo, bravo à vous aussi, d'ailleurs. Merci, Floriane, à votre tour. Un message pour les mamans. Alors, moi, je dirais, bann mama, continuez à vous battre, continuez, akonpagn zot bann zanfan. C'est très, très important d'accompagner son enfant. Mo kone parfwa li pa fasil kan lezanfan zot dezobeir, zot pa le ekoute, on a tendance à dire, "Allez, gete, gete, gete pou fer." Mais moi, je dis que continuons à nous battre pour nos enfants, continuons à les aimer inconditionnellement. Enn tipe kouma Lindsay dan so sante, Bondie li enn fam, donk nou kontan avek enn lamour osi inkondisionel ke Die. Donk, e sirtou nou, les mamans, apprenons à nous soutenir les unes les autres et courage dans tout ce que nou pe fer. Merci, Floriane. On va peut-être écouter une deuxième chanson, un single de Corinne avant de terminer. À tout de suite. Je suis désolée, le temps limité, mais nou gagn enn ti retar, donk du coup, nou pe rakoursi enn ti pe set emision. Seki finn ekrir lor mo sime, e samem ki pou arive. Fer tou seki to le, zame to pou kapav bare. Enn zour ler mo soley pou leve, sa zot tou pou bizin trouve. Seki ti manke finn arive, mo zefor finn rekonpanse. Seki finn ekrir lor mo sime, e samem ki pou arive. Fer tou seki to le, zame to pou kapav bare. Enn zour ler mo soley pou leve, sa zot tou pou bizin trouve. Seki ti manke finn arive, mo zefor finn rekonpanse. Sa mo lavi, sa mwa ki finn swazire. Sa lavi la mo fami, oh, mo finn aksepte pey lepri. Sa mo lavi, sa mwa ki finn swazire. Sa lavi la mo fami, oh, mo finn aksepte pey lepri. Sa mo lavi, sa mo lavi sa. Sa lavi la, se mwa ki finn swazire. Sa mo lavi, sa mo lavi sa. Sa lavi la, se mwa ki finn swazire. Sa mo lavi, sa mo lavi sa. Sa lavi la, se mwa ki finn swazire. Sa mo lavi, sa mo lavi sa. Sa lavi la, se mwa ki finn swazire. Seki tou letan mo ti dezir, avan mo dernie soupir, azordi finn akonpli, aster la mo pou kapav dir. Enn zour ler mo soley pou leve, sa zot tou pou bizin trouve. Seki ti manke finn arive, mo zefor finn rekonpanse. Seki tou letan mo ti dezir, avan mo dernie soupir, azordi finn akonpli, aster la mo pou kapav dir. Enn zour ler mo soley pou leve, sa zot tou pou bizin trouve. Seki ti manke finn arive, mo zefor finn rekonpanse. Sa mo lavi, sa mwa ki finn swazire. Sa lavi la mo fami, oh, mo finn aksepte pey lepri. Très belle chanson, Corinne. Toutes mes félicitations. Merci. Et sur Merci à vous. Dernier single. E mo ankouraz tou bann personn ki aste lorizinal pou ankouraz nou bann artis. Parski se enn plas inportan kanmem dan lavi aktiel. Petet enn ti mo de la fin, Corinne et Floriane. Corinne, e answit nou pas Floriane. Ben, wi. Ben, mwa, mo dir, ben, tou le mama, vwala, zot bizin, kouma Floriane dir taler, swa fort, epi zot bizin touzour akonpagn bann zanfan, kwa ki ariv dan lavi, parski mem si defwa nou gronn nou bann zanfan, me nou kone nou bann zanfan, de tout fason, touzour kone ki zot mama la, ki zot kapav kont lor li. Vwala. E mo dir enn gran mersi à vous, Madeda, pour cette émission. Merci à monsieur Jacques Roussel et à tous les auditeurs qui nous écoutent. Et voilà, je voulais dire aussi un grand, bon, voilà, au revoir à Floriane et ravie de l'avoir avec moi. Pareil. Au plaisir. Au plaisir, Corinne. Alors, bienvenue chez Mo Radio. Anou, Floriane, un mot de la fin? Alors, pour terminer, je dirais, nou bizin kontign res pozitif e optimis. Kanmem, nou kapav dir nou bann fam epanoui, bann mama epanoui dan se 2024, parski kanmem, il n'y a pas que le négatif dans tout ce qui est là autour de nous. Nou pe viv bien kanmem, nou esey de pran tou seki bo e nou kontign propaz sa lamour inkondisionel ki nou mama nou ena pou nou zanfan e osi pou lezot zanfan osi, parski kom Corinne était enseignante, elle aussi, elle travaille dans le monde des enfants, ben, nou kontan osi les enfants des autres. Et cela, c'est très important pour faire que la société progresse dans un environnement, dans un climat de bonne entente, de joie et d'amour. Voilà. Et merci Manuda et Monsieur Jacques pour sa l'accueil chaleureux sur la radio et de nous avoir invités pour donner nous l'opinion et notre vision d'être maman en 2024. Mersi. E mo espere ki tou bann zanfan de demin, pou zot lavenir, zot tenir kont atraver set emision, plenn pozitivite. Mersi Corinne, mersi Floriane. Merci à vous. Et merci à toute l'équipe de Mo Radio de nous avoir donné l'occasion pour nous exprimer en ce jour symbolique. Mo dir zot enn bonn sware e mersi. Mersi. Et surtout, merci aux auditeurs de Mo Radio pour votre fidélité et continuez à nous soutenir à travers la radio. Merci et bonne soirée à vous tous. À très bientôt. Merci. Bonne soirée. Au revoir. Au revoir.